Dei. Oh, non ajo apotlo. Lapen alam atheke dak netum Roha along kevang nangkok atheke lalo. Itum a-Karbi lo, puthot kedamtang Sumila Ronghangpi ason alam pi ason athak lo. Non dak Roha along itum amen somi teko? Rahul Rongpi. Rahul Rongpi. Kecharli dak nangbidunlo, kecharli amen pen. Lapen ladak abangke kopi koson te lone apran dam nangjuilo. Lapen ke ladak ahem atum kipu abangke amethang si suicide pusi pulo, seta lake suicide pin un-e lake. Netum kadokave ta langlo, pu kadokave netum langlo. Lake suicide pu la pin un-e. Suicide ke ame lasi ilitum ahokpet akangsai non abangke long nangpo. Lasi ahokpet akangsai kelongji aphan ke lake ilitum, nelitum det ladak nangcherapdun chole chokche. Lasi ongdung. Oh, alangli kipu asonsi. Tangde. Ongdung atum, itum kethe keding atum labangso incident aputhak ardi nang-endun nangji, lapen ke ardi nang-endun nangji pu atheke lalo. Penap abangke ilitum, itum kadokave chetong pen itum dak lamhoi abangke pinangpo. Lasi kethe keding do-an atum aphan itum kachoningri kangtung abangke penap abangke dak Roha thana along kadokave chetong pen itum labangso non Rahul Rongpi aphan justice kelongji aphan itum asai abang ding nangpo pusi itum rat aphan choningri ponlo. Kali pulotangte itum akhei itum non ason thibin thevan si bang atum ipran nang-enbom, apran nang-enpibompo, itum akhei lapu lapen si itum virbomlo, jumbomlo, lapen ke ningdukpiklo neli lamthe chepaklangji ta avedetlo. Lasi itum la non Rahul Rongpi aphan justice kelongvek nangpo. Lasi do-an rat aphan ta nelitum pen ke choningri ponlo lapen labangso ardi nangji aphan penap abangke chetong pen choningrilo. Okay, pardon. Neli kadokave aphan kachoningri kangtung abangke la. Nanglitum kadokave sitame dak ro penap abangke Roha thana along vanglo nanglitum komat ma kevangji atum an abangke dak Roha thana along vanglo, nanglitum dak si dopo, nanglitum nangbirta ik tame lo. Lapen ape pu yo. Labang ke apo lo. Asabura lo. Lapen ke pen a-ik ason pen lo lasi hala Rahul Rongpi suicide pen pulo, phasi pensi kithi pu. Pon isi ta nelitum hala langlo je amek ta dokok la phasi la chekok kethak pu ke avi ave lapen amek avedetji seta abip along pupu amek do non ta neli along photo do camera pen langlorlo amatsi labang ke pilma chekok thak pen kali pusi pudamlo lasi penap si jat ta chiniji pusi pu seta nelitum nang ning samsitin nangsi nelo lasi rat do-an ta penap abang ke Roha, oi, ahokpet justice kelongji aphansi itum ahin nang ta lake klardak pen, klarsap pen rat chitu nangji pusi choningri ponlo itum ahin pen. Lalo. Lasi jasemet pet lason kepho nangkok ke lake itum Karbi Anglong pen ba itum Inglong atong ano pen lason lo charli kebidun bang Ingsang hem sakor charli bidun pensi lo pacharlidunlo lake non jasemet khang un-e lake. Lasi khang un-e atheke lalo itum pangbar damji itum dak hill area itum Inglong apart pen dak Khoi apart itum development akrong pen nanglok pirthe akrong itum kacheprek sining pen longlelang. Lasi laso aputhak adai ke lake chethan dam council alongsi lerokpo. Lasi council atum, CEM, EM atum kaike ta ningjeverlo quality education pilo pusi pu. Ta kolo pini arni jongsi Karbi Anglong along quality education ke dolo pulo tangke non school college hem thekhup si mesen mesen do nangji pulo. Ta hem thekhup school college mesen mesen kavedet ajoinesi. Athema api aputum la iru yani sopo mesen pacharli longji pusi. Lasi laso apharman si bang Ingsang ahem anta mesa kornang bidunlo. Lasi quality education jongsi bijit tangke kecheng ke mesen mesen school college dak itum Karbi methang ehem thekhup ta itum padu nanglang lapen tovar kechelat, road communication lahai abang ke itum kenangsotlo. Lasi non abang ke ningdukpik khangjanglo, non Sumila Ronghangpi alam kita ilitum tingni nipin lang. Lapen non ako itum non Rahul Rongpi lata kacharli amen pensi apran dam nangjuilo itum along pen nangchudun buklo. Lasi ning dukpik thak janglo labang ke. Lahenlo neli ahin pen abang ke. Kalang ya. Te hala longlo ke di. Lapu ba iklo. Labang anggit kardom. Nangli men ne? Dewan Sing Rongpi. Lapu ba nilo. Lapen pu. Ante ni tu lapulo. Mama ke hem nama. Oh. Oi. Lapen ke penap nelitum ta vangpo, nangtum adap aphrang vang ni dei. Hadak civil hospital nangtum guardian damji. Bang putrok vang hoi dei. Guardian atum adap aphrang vang hoi. Lapen ke nelitum ke dak thana along si ning hongpo he. Anke la oso abang ke nanglitum chingthumpo. Nangli oso aphan ke non ladak nelitum along korte atum dolo, la KSA atum. Mo latum ingthum nangpo pena. Oh, pena dak dei. Pen longponpo. Cholo dei. Chekak na dei. Finish lang bo. La, finish ne la.